Shalom, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ April ha pa 30 nyi, shiˉ peuˍ 3 nyi, suhˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 9, ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ tuˬ yawˇ ka tiꞈ yeˬ leh hteˇ ve cawˇ ve yoˬ. Nyi ma k'awˇ-e lawˬ-e cawˬ piˇ-oˆ. Chaw teˇ g'aˇ le le ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ciˬ 32 ciˬ cawˬ ve yoˬ. Ciˬ naˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui hkanˍ yaˇ jaˇ ve, hkanˍ haˍ jaˇ ve a naˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ kaꞈ maˇ g'a, zuhꞈ kaꞈ maˇ g'a, meuˆ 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 te naˬ ve, nyi ma kaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ zuhˬ g'a-o ve lehˬ, ciˬ naˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, g'a hkanˍ ve g'a hpuˇ ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ ca te keu-a k'oˆ lehˬ, ciˬ naˬ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve venˇbaˆ chi yawˇ htaꞈ maˇ ha lehˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Chi pa taw ciˬ naˬ laˇ k'o lehˬ, ciˬ naˬ ve htaꞈ g'a gu haˆ haˆ maˇ gu-a k'o maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, venˇbaˆ ca te keu-a k'o, venˇbaˆ chi htaꞈ haˆ haˆ maˇ te yuˬ baˬ leh maˇ gu-a k'o maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui venˇbaˆ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e te gu g'a le, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ hteˇ lehˬ k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ te-a ve pa taw maˇ ha lehˬ g'a k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hto tawˆ-a k'oˆ ve, hpeuꞈ tawˆ-a k'oˆ ve, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ tuˬ yawˇ ka tiꞈ yeˬ leh hteˇ ve cawˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ chi ve te yaꞈ ve yoˬ, oˇ ve te yaꞈ ve yoˬ k'oˆ leh lawˬ hkawˉ piˇ-a k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ, liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te k'o, ciˬ naˬ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ciˬ naˬ ve maˇ g'awˬ baˬ k'o, ciˬ naˬ ve htaꞈ maˇ gu-a k'o, le hk'aˬ htaˇ kaꞈ naˬ leh nyi ma maˇ sha sha hpehꞈ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ puiˉ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haˆ haˆ yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te ve le k'oˆ k'o, maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve leh, te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te ve pa taw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ te cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ mehˍ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ lawꞈ lawꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi lehˬ ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ 1, ka naˉ ve 24 ka naˉ 16 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma hteˇ ve yoˬ, nyi ma kehˬ ve yoˬ, venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ yawˇ hk'aw yawˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ yawˇ nyi ma hk'aw kehˬ lehˬ cawˬ k'oˆ ve chaw, yawˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ngaˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ suh baˬ peuˬ ve yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve ngaˬ maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Chi pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ chi ngaˬ hui suhˉ baˬ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, awˬ to maˇ k'oˆ, uiˍ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve, yaˇ paˍ ehˉ shaˍ meuˍ laˇ lehˬ uiˍ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve. G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ ve k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ hk'aw yawˇ te gaˇ ve hk'e maˇ te. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ a ve hk'e le a shaꞈ teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law. Chi pa taw teˇ nyi le le ngaˬ hui g'a te cawˇ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te k'o lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehꞈ piˇ loˍ ve yoˬ tehꞈ awˉ lawˉ peu teˇ maˬ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'aw leh, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui shu awˬ pon hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui kanˉ te ve, ngaˬ hui toˇ ve k'ai ve leh ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve hk'a peu-eˬ shu awˬ pon hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 1, 12, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 4, 2 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw shu awˬ pon hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hk'aw ngaˬ hui k'ai g'a tuˬ awˬ pon, shu mawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shu maˇ mawˬ kuiˬ lo taˇ k'ai le. A chi teˇ ceuˬ te ve chi shu mawˬ maˇ hpehꞈ mehˍ. Shu mawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu maˇ mawˬ kuiˬ lo nawˬ taˇ k'ai, taˇ te le. Shu shiˍ maˇ hpehꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shu maˇ shiˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ taˇ te. Chi ve a yeˇ uiˍ ve le. Shu mawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ shu maˇ mawˬ kuiˬ nawˬ taˇ k'ai. Shu shiˍ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ shu maˇ mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ taˇ te. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ ve le. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ yoˬ, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ leh yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui te ve hk'a peu-eˬ chi awˬ shu mawˬ hpehꞈ ve shiˍ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ shu g'aw chehˇ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, shu k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui htaꞈ ngaˬ hui beh maˇ g'a, faˉ maˇ g'a. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve chi chi hk'e chi oˇ hk'e chi tehꞈ shu nyi mawˬ ve hk'e le shu k'oˆ chehˇ ve pa taw, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ chaw venˇbaˆ maˇ hpehꞈ le. Nyi ma k'awehˬ lehꞈ te leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ bon lawˬ daꞈ tuˬ loˍ jaˇ lawˬ le. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ bon lawˬ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw bon lawˬ daꞈ tuˬ loˍ ve le. Ngaˬ hui te chehˇ ve daꞈ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai g'a tuˬ awˬ pon bon lawˬ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te tuˬ awˬ pon, nyi ma pfuhˇ leh te tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh te tuˬ awˬ pon bon lawˬ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve ceh ceh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ yaꞈ dawˇ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ. Venˇbaˆ teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ la g'a. Chi hk'e ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ lehˬ, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ bon lawˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, venˇbaˆ te taˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ muiˬ maˇ g'a, mawˬ daꞈ maˇ g'a. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, yaˇ fiˍ caˇ paˍ teˇ hpaˍ, yaˇ maˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chaw mawˬ kuiˬ lo yawˇ maˇ laˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ heh puiˉ hk'aw lo yawˇ hk'aw yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve, teˇ g'aˇ tiˉ caˇ ve, chaw aꞈ mawˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo chaw aꞈ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ te ve pa taw yoˬ. Oˇ ve hk'e le ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, venˇbaˆ teˇ ceuˬ ca te yaꞈ k'oˆ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ kaꞈ ngaˬ hui k'ai maˇ gaˬ ve hk'e, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ ngaˬ hui awˬ chawˇ te maˇ g'a. Nyi ma awˬ hk'aw lo venˇbaˆ teˇ ceuˬ ca te keu taˍ ve cawˬ k'o, nyi ma kaꞈ k'awˇ ehˍ k'a ehˍ maˇ cawˬ. Ciˍ naˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ciˍ naˍ laˇ k'o, teˇ to ma chehˇ haˍ ve hk'e le, venˇbaˆ teˇ ceuˬ ngaˬ hui ca te keu a k'oˆ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Chi pa taw venˇbaˆ teˇ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'a te keu tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui henˇ yuˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ lawˬ lawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, chaw chi ma k'awˇ ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ na henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ ve henˇ yuˬ tuˬ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma yeˬ tuˬ bon lawˬ daꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ daꞈ taˍ ve, chi ve htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw k'awˇ ehˍ k'a ehˍ cawˬ chehˇ a ve k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi a shaꞈ teꞈ sha ve yoˬ. Teˇ nyi pon teˇ nyi bon maˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'ai taˇ jawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ tuˬ ve cawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˆ hkawˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'aˆ hkawˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te kaꞈ g'aˆ shaˍ maˇ g'a caˇ. Maˇ g'a caˇ pa taw, g'aˆ shaˍ hk'awˇ dawˆ caˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ jaˆ mawˬ ve yoˬ. Ha pa hpfuhˇ htoꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'oˆ piˇ ve, oˇ ve teˇ g'aˇ k'oˆ la ve, Nawˬ sha hteˇ ve g'aˆ hk'awˇ dawˆ caˇ ve ngaˬ mawˬ ve mehˍ. Ngaˬ sha hteˇ aꞈ maˇ hto piˇ tcuh gaˇ k'o, nawˬ ve ha pa hpfuhˇ teˇ hkoˇ g'a piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Sha hteˇ aꞈ hto piˇ k'o, yawˇ kanˉ g'a tawˆ e la ve, kanˉ maˇ cawˬ la ve hkiˉ ve pa taw, yawˇ hkeuꞈ hkeuꞈ naˇ naˇ te taˍ ve ha pa hpfuhˇ teˇ hkoˇ chi hpaˇ htaꞈ g'a piˇ ve yoˬ. Shu g'aˆ hk'awˇ caˇ-oˬ ve pa taw leh, maˇ shiˍ tcuh gaˇ leh g'a piˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ ha pa k'awꞈ gaˬ la ve kaꞈ, teˇ pawˆ ha pa hpfuhˇ htoꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, nawˬ g'aˆ hk'awˇ caˇ ve, sha hteˇ htaꞈ maˇ hto piˇ tcuh gaˇ k'o, teˇ hkoˇ k'awꞈ pehꞈ k'oˆ ve pa taw g'a piˇ ve. Chi pa taw teˇ ha pa, chi teˇ meh nyiˇ ha pa, teˇ meh shehˆ ha pa, awˇ ha pa k'awꞈ hpehꞈ la htaˇ, shehˆ awˇ ha pa gaˬ k'o, yawˇ g'a piˇ ve ha pa hpfuhˇ teˇ hkoˇ chi yawˇ g'aˆ hk'awˇ dawˆ caˇ ve, hk'e maˇ heˆ kaꞈ maˇ chehˇ-oˬ ve hk'a shuˍ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ teˇ g'aˇ piˇ chehˇ pa taw, yawˇ nyi ma hk'aw maˇ sha. Chi pa taw teˇ nyi hk'e gaˬ leh sha hteˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'ai leh k'oˆ piˇ ve, Sha hteˇ-oˬ, ponˬ laˬ ve shehˆ awˇ ha pa hk'e htaˇ, ngaˬ nawˬ ve g'aˆ htaꞈ hk'awˇ dawˆ caˇ ve, ngaˬ htaꞈ nawˬ ve g'aˆ hkawˇ awˬ hk'aw lo shaw ve kanˉ htaꞈ taˇ yuˬ baˬ laˇ k'oˆ leh lawˬ hkawˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, sha hteˇ kaꞈ, Awˬ, nawˬ meuꞈ leh g'a dawˆ caˇ-oˬ k'o, te maˇ laˬ-oˬ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'o, ca ga k'o te hteˇ k'oˆ-e le hk'awˇ caˇ ve awˬ taˇ te tehꞈ k'oˆ leh ponˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ ha pa, ha pa peu-eˬ ve awˬ yanˇ, ha pa hpfuhˇ htoꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, yawˇ ve awˬ chawˇ chi k'awꞈ la-oˬ meh teˇ pawˆ, Nawˬ sha hteˇ g'aˆ hk'awˇ dawˆ caˇ ve, ngaˬ sha hteˇ htaꞈ hto piˇ tuˬ ve, maˇ hto piˇ tcuh gaˇ k'o, nawˬ ve ha pa hpfuhˇ teˇ hkoˇ k'awꞈ pehꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi hpaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Ca toˇ piˇ, ca toˇ piˇ, ngaˬ sha hteˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ hpeuꞈ mawˬ leh ngaˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ peuˬ, yawˇ ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, le nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ngaˬ maˇ kawˆ-oˬ, maˇ hkiˉ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Ngaˬ hui te yaꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw maˇ hpeuꞈ tawˆ-a leh maˇ lawˬ hkawˇ-a ceh ceh k'o, ciˍ naˍ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo pfuhˇ toˇ-a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nyi ma hk'aw k'awˇ lawˬ-ehˍ te leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o lehˬ, te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ lawˬ hkawˇ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, teˇ hpawˇ lo k'o daꞈ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ htaˇ hehꞈ ngaˬ hui k'awˇ hehˍ lawˬ-ehˍ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naˆ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ a va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve leh G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon awˬ pa taw teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ laˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ maˇ gaˬ gawˬ lehˬ g'aˇ jehˇ taˍ ve hk'e yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve, mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Yaꞈ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e venˇbaˆ htaꞈ te keu taˍ leh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve aꞈ kehˉ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a tuˬ, G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi g'a te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, coˇ caˇ leh te ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ loˍ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon kaꞈ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ca chehˇ htaˇ, teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, maˇ yonˍ sheˍ ve yehˬ k'a k'o yonˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, yonˍ peuˬ ve yehˬ k'a k'o G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaˇ hu dawˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ leh, k'oˆ haˍ yawˇ haˍ maˍ haˍ sheˆ a ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a maˍ g'a sheˆ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo k'awꞈ daꞈ la hpehꞈ tuˬ, yaˇ hu dawˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ-oˆ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ-oˆ. Chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh awˬ bon shinˉ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve yehˬ law k'a law yaˇ law du law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve shoˍ shoˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˆ taˆ cawˬ chehˇ ve pa taw, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ sha ve maˇ ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi ve hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo k'awˇ-e lawˬ-e te teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ leh dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ hti la ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ ha hpu sheh yuˬ leh bon naꞈ laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A shu Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh k'oˆ ve, Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ shiˍ tuˬ, nawˬ G'uiˬsha hkiˬ hkanˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ hui te maˇ g'a pa taw, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la leh, G'uiˬsha paw yawˇ kaꞈ te ve, Awˬ ha hpu yaꞈ la teˇ yanˇ, kanˇ paˆ nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Shaˍ tiꞈ hk'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ pawˆ, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ yoˬ. Shaˍ tiꞈ hk'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, cawˬ ve hk'e puiˉ tuˬ pon nawˬ maˇ laˇ sheˍ. A shu htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ pa taw, shu tiꞈ yaˇ leh shu fawˉ mehˍ htawˇ, nyi ma maˇ luˬ ve hk'aw lo, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ tcuh ve ceuˬ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, Awˬ ha hpu yaˇ laˇ teˇ yanˇ, kanˇ paˆ nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ, shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ bon, Yeˍsuˆ chi hk'e ponˬ piˇ ve, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ yoˬ. Shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, naˍ lawˬ cawˬ ve hk'e shaˉ hkiˆ hkanˍ puiˉ tuˬ bon nawˬ maˇ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ nawˬ ngaˬ kaꞈ yoˬ. Tuꞈ hkaˇ haˉ g'awˬ ve g'a hpuˇ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'a baˬ ve hk'aw, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ tcuh ve hk'e, teˇ kaˇ le le lo k'ai leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ caˇ maˇ piˇ, yawˇ hk'aw shaˉ hkiˆ hkanˍ veuˬ. Awˬ ha hpu yaˇ laˇ teˇ yanˇ, kanˇ paˆ nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ, shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ bon, Yeˍsuˆ chi hk'e